Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para guru ngajhi, para tokoh masyarakat sè sanget bhâdhân kaulâ ta'ati, al-mukarramah dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon alèngghi bâdâ ka'dinto, utamana Nyai Hajjah Hairiyah sareng Nyai Hajjah Halimah. Nyai Hajjah Halimatus Sa'diyah selaku saseppo kaulâ ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para ponakan sè ampon alèngghi bâdâ ka'dinto, nyeppowè para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughânan dâ' tarètan bhâdhân kaulâ, MC kita sè ngolok kaulâ ajunan, sa'at samangkèn Nyai Kharidah sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, khusussa dâ' salèrana tarètan bhâdhân kaulâ sè andi' nadhâr, andi' azam, Bu Suda. Tuan rumah kita sè sa'at samangkèn ngonjhâng kaulâ ajunan kaangghuy amolod, ngemoti kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ Bu Suda ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' èparèngana kaberkatan omor, sèngghâ bisa apolong polè bâdâ è molodhân sè bhâkal dâteng. Amin. Utamana dâ' sadhâjâ para undangan Jam'iyah Muslimat, ponapa? Muslimat bâllu bellâsân, bâllu bellâsân rutinan sè ampon èlaksana'aghi sareng Muslimat Ranting Tobungan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' loppa dâ' sadhâjâ bhâlâ tatangghâ, Bu Kalèbun bâdâ. Kamma Bu Kalèbun? Adâ', tè onjhâ. Oh, Bu Kalèbun kita, sèra nyamana? Apolong kèngèng pangajiân. Apolong. Oh, èonjhâng. Oh. Nah, nèka dâ' remma nèka pon. Ghi samoghâ bân Allah èparèngana kasèhatan. Amin. Tor samoghâ dâ' sadhâjâ bhâlâ tatangghâ sè mèyarsa'aghi bâdâna pangajiân, noro'aghi èsto dâ' kalahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ sadhâjâna kèngènga barokahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngènga syafa'atèpon Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, dhân kaulâ ngemmès ka Allah sè hadir sa'at samangkèn. Pon, jhâ' rammè. Sè hadir sa'at samangkèn, utamana tuan rumah, samoghâ sareng Allah èparèngana kaodi'ân sè layak fid dini wad dunya wal akhirah. Sè kapèng duwâ', samoghâ sè sakè' sa'at samangkèn sareng Allah èparèngana kasèhatan. Amin. Tor samoghâ sadhâjâna anèka sakonè' èbâng sowarana asat tèngghi. Samoghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ ghi' èparèngana tapangghiyân polè dâlem kabâdâ'ân nontot èlmona Allah, sabâb bâdâ duwâ' landasan manossa bisa molja kaodi'ân dhunnya akhèrat. Sèttong, mon orèng panèka andi' èlmo, duwâ', mon orèng panèka kenceng nyarè, nèka karo duwâ', dâ' polè pon. Pabudhuwi manossana, tapè apolong bân muslimat, noro' patona para ulama, noro' patona para nyai, akabbhi salawat la ta' bisa. Ghi, ngoca' "Man ra'a wajhaka yas'ad" la ta' tao, la ghun karo sè tao ya Nabi malolo. Barokah odi'in ghi. Bi' kaulâ èabâs è dâlem, ghuru. Kaulâ foto sareng sè molja Nyai Hajjah Hairiyah, Penyanyi Halimatus Sa'diyah ka'dinto. Ta' pernah foto, kaulâ coma mangkèn. Insyaallah diabadikan neng YouTube. Di sampèyan bilâ èfoto marèn maraddhin, ngghi? Maraddhin marèn. Anapa? Sabâb sampèyan bilâ maraddhin, ya ajun Allah, raddhin ghu. Kèng mon mangkèn marongo, berarti pangajiân sampèyan kasusu sè molè. Pon. Manossa sè bergandengan kalabân Rasulullah, dhunnyana èpasemma' ka Rasulullah. Èngghi, ma'rifata èpangolatè ka bersenji nyemma' ka Rasulullah. Lèsan èpasalawat ka Rasulullah. Tanang èpanyabis ka Rasulullah. Bâ bhunten, Nyi, ta' nyabis ka Rasulullah, nyabis ka ulama padâ dhâbuna Rasulullah, "Wa man shafahal ulama faqad shafahani, wa man shafahani fid dunya kana ma'i fil jannah." Nèka dhâbuna pon Rasulullah. Sèrana orèng terro nyabis ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terro nyeddhinga wirduna yauman nusyur, è bâkto bangkit dâri kobhur, maka orèng panèka pabânnya' nyeddhing nyarè astana para alim, para ulama. Bhunten, kaulâ ta' dâ' ngabâdâ nèka dhâbuna Rasulullah sè pakon padâ, Pa'. Tekka' kaulâ èkoca', terro èsalamna, terro ècabisna. Wallahu a'lam, Allah sè tao pon. Èngghi, sampèyan salaman ghi, ta' salaman ghi, padâ mon ka kaulâ. Sè pentèng kaulâ madâpa' dhâbuèpon Allah sè partama èngghi panèka, manossa, dhâbuèpon Rasulullah, manossa èpakon nyarè èlmo. Dhinèng mas kabinna sowarghâ nèka bâdâ empa'. Bergandengan kalabân, sampèyan mon alakè, pastè bhuto mas kabin, ghi. Mon tadâ' mas kabin kan ta' sah. Tekka' karo salawat, istighfar, mas kabin. Nèka mas kabin sowarghâ bâdâ empa'. Terro onènga? Mon terro onènga pas lakonè. Sè partama, mas kabin sowarghâ, sowarghâ bisa rindu ka kaulâ ajunan. Di antara sè partama, kaulâ ajunan ta' senneng ngalakonè istirahat. Bâdâ jhâm, ngola' wudu, maos, ghi, Bu? Lastarè maos Qur'an, marè ngala' lèma juz, bân-abân lagghu. Ih, boh, mabu. Dâremma, Nyi? Tèngghâl pon sajuz, pon, sajuz. Pagi sajuz, dhuhur sajuz, asar sajuz, maghrib sajuz, isya sajuz. Berarti ajunan saarè samalem ngala' lèma. Berarti dâlem jangka 6 arè ajunan khatmil, bâdâ? Tadâ'. Usaha'aghi. Aku rong ngala' Yasin malolo malem Jum'at. Orèng sè èrindui sowarghâ sèttong, ta' senneng nganggur. Ta' senneng nganggur sakalè. Neng-neng è por-dâpor, tanang ngocèk, lèsan adzikir ka Allah. La ilaha illallah. Paranyèng. La ilaha illallah. Ya Allah. Bisa ghi' adzikir polè lagghu, ya Allah. Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, pasalamettaghi abdhina bân jamaah kabbhi. Iman Islam pateppa'aghi, neng akhirat pabhâjhra'aghi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Laqqinu mautakum bi kalimatin la ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, sè hadir sa'at samangkèn, bilâ sakaratul maut, pabisa'aghi maos kalimah la ilaha illallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Mot-ngèmotè abâ', sabâb abâ' lakar cè' rajâna dhârâka ka Allah. Èngghi? Dhusa nèka ta' osa kaulâ ajunan ajhâjjhâ'ân tatangghâ. Ghân ghi-langghiyân pangangguran neng-neng nèka dhusa ka Allah. Ènangka Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima." Walau annahum idh zalamu, Lamon kaulâ ajunan kaodi'ân dâlem kabâdâ'ân dholim ka Allah, dholim ka manossa, dholim ka abâ', dholim ka lakè, dholim ka na' poto, dholim ka makhluk-makhlukka Allah. "Idz zalamu anfusahum," bhâdhân èpadholim sadhâjâna. Bâdâ panggilan Allah dâteng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," pagghun bâdâ è tengnga. Sabâ nèka dholim ka Allah. Bânnè ngèco' sè dhusa nèka. Mon sè ngèco' ghânèka la jelas. Bâkto jam asholat èdhikanè Allah, kaulâ ajunan ghi' nyantai maèn HP, nyongngo' TV. Ghi' ca'-caca'an sakompoy, ya, sè andi' kompoy. Èngghi, ghi' tang-ghântangan. Bâdâ sè mangghâng jhuko', bâdâ sè aghureng tempe. Adzan dâteng, nèka dholim ka Allah. Abâ' dhusa nèka ta' osa asarè, bâdâ seddhi'na abâ' nè. Dhâddhi, sowarana kaulâ nèka masih lengnger-lengnger, ghi' taghuna. Pasèra sè maghuna? Allah. Manossa adâ' sè bisa, nyè. Ngandellaghi napa manossa? Ngandellaghi ibâdâ. Duh, kèpèk. Jhâ' ibâdâna kaulâ ajunan karo mon è bâkto takbiratul ihram sè enga' ka Allah. Tanangnga sabâ' bâ sabhârâng kènga'èpon. Marèna amasa'a, marèna entara lalabât. Èngghi? Bâ ngandellaghi ibâdâ, jhâ' pèk-makèpèk, ngandellaghi Nabbhi Muhammad bhâi. Andi' dhunnya ghâbây molod, nyama ngandellaghi Nabbhi Muhammad. Semoga ajunan termasuk manossa sè èlindhungi sareng Allah dâri sèksana kobhur jhughân sèksana apoy narakana Allah. Semoga prèi dâri panèka. Insyaallah, bulâ èdhep sè pernah ècap-capè aèng socca panèka, ya ajunan Allah mator kaangghuy saksè utama. Ajunan mon adu'a nangès èngghi? Napa sè èkatangès? Hah? Dhusa ghi? Ongghuwân. Bilâ bâdâ orèng nangèsè dhusa, kaodi'na tamba barokah. Èngghi. Napa? Dhusa nèka bilâ ètangèsè, kor orèngnga ongghu-ongghu èngghi, insyaallah ta' kèra enga', lapar èlang, dhunnya èlang, kemewahan dunia èlang, neng-senneng èlang. Nèka mon abâ' lakar nyessa dhusa. Niyatta, mesti amalla bhâghus, mon niyatta jhubâ' dhâddhi amal dhunnya. Niyatta ajunan ta' ja-sengaja, tapè teppa'. Teppa', engko' asadhâka kèng polana terro ollè ridhona Allah, terro ollè apa-apana Allah. Maka salamet ajunan. Pon kaulâ jhijhi'na nèka ghâllu. Sè partama, mas kabin sowarghâ, ta' senneng. Sè nomer duwâ', mas kabinna sowarghâ, senneng alako ibâdâ sè berrâ'. Contona, èkadingghi orèng, èkamoso orèng, ta' tokar. Nèka lako berrâ'. Mangghâ kèra sampèyan, "Saporana engko', saporana engko', saporana." Iyâ, dhâ-padhâ. Coba kabâlâ, engko' saporana, iyâ, ko' marè tèdung bân sè lakè'na bân, bâ' èsapora'a. Anèka sè berrâ'. Tè' cabbhi matana nonton. Andi' manto ta' patè ghenna, mantona labânan. Ujiyân rajâ. Sabâb dhusa nèka, alako ibâdâ panèka bânnè polana fatahajjad bihi nafilatan lak. Bukan. Bukan ghânèka malolo. Kalakowan sè berrâ' nèka sè merrangè bhâlâ tatangghâ, è bâkto andi' tatangghâ bellâk perro'. Èngghi, ta? Bâdâ janda muda, janda kembang, dâ' karè lakèna orèng, sabbhâr. Sabbhâr. Èngghi? Sabbhâr. Abâ' yèna bân lakè, abâ' bân lakè coko-coko, sabbhâr. Nèka ibâdâ sè luar biasa. Mènangka Rasulullah adhâbu, tello' kasabbhârân sè kodhu èkaandi' ghulâ ajunan. Di antara sè partama, "Innallaha ahabba 'abdan." Nangkala Allah cinta ka sèttong hamba, ibtalah bân Allah, èuji hamba. Èuji. Mon senneng ka sèttong hamba, sè èuji, sè èkasennengngè nèka orèng sè ahli ibâdâ, jelas pon. Lu' bi' ko' èghutè, dâ' remma. Mon salakè'en èdhâ-ghudhâ orèng, èuji. Sabbhâr, mennang. "Wa idza sabara ijtabah." Dhilâ pon tahap pertama èuji sabbhâr. "Wa idza sabara ijtabah." Dhunnyana èpatadâ' bân Allah. Bân salakè' èbâghi ka sabinè' kabbhi. Lobâr kabbhi. Ghun karo karè ghendhi' lebbâr. Sè bâdâ è bengkona. Sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr. Nomer dua, tahap kedua. Sè nomer tello', orèng ghi' ma' pagghun sabbhâr. Wa idza sabara ijtaba, tahap pertello', tahap sè kapèng tello'. Wa idza istafa, wa idza radiya istafa. Karna ridho apa ri'-berri'na sèngko', maka orèng jiyâ istafa, orèng sè partama èpèlè bi' engko' èpamaso' dâlem tang sowarghâ, dhâbuna Allah. Dhâddhi orèng mon sabbhâr, pèlèna Allah. Ajhâr sabbhâr napa bhunten? Larat, ghi? Ènangka sampèyan nyandhâr ka Nabi Muhammad bhâi, pon, ghi? Nyandhâr. Ngajhi nèka utama. Ghânjhârânna orèng ngajhi. Orèng sè èrindui sowarghâ, mata sè ta' katondhuwân. Dhâddhi mon mangkèn bâdâ sè katondhu, ghânèka jhâu dâri sowarghâ. Mata sè ta' katondhuwân nèka sè èrindui sowarghâ. Iyâ, Ji. Samoga kaulâ ajunan ta' katondhuwân. Ma' bisa jhâ' jâri nyelkèt ngèddhâ. Ya Allah. Mara saran ghâllu. Makè duma pas ta' oso' bâdâ pangajiân, sè lagghu akartang bâdâ sabâ. Dhing la ya-paya nèka bâ ka pangaji. Laghuna sabâ' soko nyandhâr berkat ètegghu'. Dhâddhi, pon. Lha nèka. Sè ta' èrindui sowarghâ orèng sè katondhuwân. Sè èrindui sowarghâ orèng sè tengnga malem. Amonajat, "Fanawwir bisolatil lail." Nèra'è abâ' kalabân solat malem. Bilâ sè ètèra'è, dhing la ampon bâdâ è dâlem. Sè ahli solat malem, kobhurna tèra'. Kèng jhâ' kalèro sampèyan mon solat malem. Pagghun karo terro soghiyâ malolo, la rèpot. Anèka kaulâ sè ta' ampan ka muslimat nèka. Entar ka bungko, ki, entar ka bungko, mènta du'a, nyo'on du'a barokah, Nyi. Amin, can kaulâ. Ghi' kalèro kaulâ. Bâ ma' amin, Nyi, can. Bâ, dâ' remma sè bhender. Abdhina nyo'on du'ana ajunan, amin. Nyo'ona du'a apa jârèya, amin jârèya, can kaulâ. Apa jârèya, bân? Terro ngennèng arèsan, Nyi, can. Lah, jiyâ ko' sè ta' tao. Dhing ta' ngennèng ko' teko èkocè' ta' amandhi, can kaulâ. Dhing ngennèng teko èli-bâli, dhina la bâca'na Allah la, can kaulâ. Ngennèng ongghu. Padahal ta' èdu'aaghi. Adhu, la can kaulâ. Sè palèng sossa, bâdâ rèng sakè', terro ngennèng arèsan, entar ka bengko. Nèng abdhina ana' èoperasi usus buntu, nèng. Terros, abdhina samangkèn arèsan, arè Salasa, nèng. Terros, terro ngennèng èdhep ka emma', èdhep ka emma' bâ padâ, can kaulâ. Cè' kaulâ bânnè dhukon, yu, can kaulâ. Bhunten, nèng, nyo'ona du'a barokah, nèng. Ghi, can kaulâ lè' pamantep, pon. Ghi, nèka ghibâ, can kaulâ. Bi' kaulâ èpèngèbâi, napa nyamana? Bânnè, èpèngèbâi lèntè. Nèka, tegghu' lèntè nèka. Paènga' ka lafat Allah, Allah, Allah. Dâpa' ta' ngennèng. Entar ka bengko. Adhu, palang, can kaulâ. Ma' ta' sabbhâr dâteng ro, can kaulâ. "Assalamualaikum. Nèng, nèng." Adhu, palang, can kaulâ. "Waalaikumsalam. Nabi, yu?" "Ta' ngennèng, Nèng. Ta' mandhi sampèyan, Nèng." Ngoca' dâ' apa sè ta' mandhi ongghu. Pas akèkep kaulâ. Sanèka ghi, can kaulâ. Sampèyan bhuto bârâmpa pèssè, can kaulâ. Samangkèn bhuto 8 juta, Nèng. Abu, jadi molè rè, can kaulâ. Sampèyan sè èserra'aghi bilâ? Sobung polè, Nèng, coma arisan nèka, Nèng. Ka'emma katowana arisanna. Telpon, can kaulâ. Nyama usaha, Nyi, ta' ghi. Ètelpon bân kaulâ. "Ci, arè nora arisan, karè bârâmpa arisan?" "Karè 16 orèng." "Arèya sè 15 rèya èbâghi rè bi' ko', endâ' bâ'na abhânto orèng. Kabâlâ ka rèng-orèng sè 15, Ji. Kèng mon ta' abhânto, mon ngoca' enjâ', abâssaghi. Bi' Allah èberri' mandhi, oca'. Èbâghi ongghu." Sè 15 juta nèka, karè 16 orèng. Alhamdulillah, paju. Pangoca', mara. Koca' ta' mandhi ko' bi' bâ'na, ko' bi' kaulâ. Conè bâ'na, yâ. Non kulâ kèbâ'aghi kadâ', kèng. Aberri' bârâmpa? 100.000. Wuh. Punten ta' ngo'-ngo', alhamdulillah. 100.000 rèng-parèngnga Allah. Èkala' bân kaulâ 100.000, yâ, èsangowaghin polè, pas ta' mèlo sakalè. Ca' ta' mandhi ko bân kaulâ. Mon entar ka ulama rè mandhi. Ngennèng mandhi, ta' ngennèng. Sè nomer empa' èngghi panèka, rècèrèn orèng ahli sowarghâ. Bilâ bâdâ tatangghâ kakorangan, ladang ibadah bagi kita. Nah, jiyâ. Kan bâdâ tatangghâ ta' andi' pèssè dhuli berri'i, ghânèka orèng ahli. Boh. Ma' dhâddhi berri'na aotang bi' rèng Tobungan bâlâ tadâ'. Anapa? Sè aotangnga ta' kèra, èngghi napa bhunten? Pasèra sè kalèro? Berarti sè aotang sè korang ajhâr ghânèka. Sakèng dhâr-bhendhâr, orèng nèka, Bu, nyi, walau yu'addal amanat, èngghi. Orèng nèka mon niyat lakar bhâghus, insyaallah èpakellar nyerra. Jhâ' rèng kèng ta' ana' ta' niyat majâr. Torot la majâr, la torot mesti ta' majâr. Ta' pakellar ongghu. Alako-alako ghering. Andi'-andi' pèssè èlang. Andi'-andi' pèssè èco' orèng. Napa? Ta' niyat nyerra. Oh, otang. Ding ta' berri' so'-mangoso'a. Empon. Nèka sè èkoca' mas kabin sowarghâ sè nomer empa' panèka. Kekurangan orang lain ladang bagi kita. Maksudnya, mon bâdâ orèng bhuto ngajhi, kabhing fana, maka kodhu siap kaangghuy morok. Bâdâ orèng ta' andi' kodhung, sè ta' biyasa akodhungan, entar ka nyai, para nyai, "Nyi, abdhina ta' andi' kodhung, nyi, ca'èpon orèng binè' aoratta seluruh badan, berri'i kodhung." Èngghi? Bânnè pas soro mellè, berri'i. Bâdâ orèng ta' abhâjâng, kènga'è. Bâdâ rèng ta' abhâjâng, ta' andi' roko, mellèaghi. Bâdâ rèng ta' andi' ngakan lallat-lallat, mangkat sarè, sampèyan ta' atana', Bu. Bhunten, Nèng, ta' atana' kaulâ, Nèng. Arapa, Bu? Ta' andi' bherrâs, Nèng. Bherrâssa pakalowar. Kok sampèyan pana, iyâ ghi' bherrâs sè sessak, yâ. Dina tila panèna nyerra dhusa, ghi' la parèpot. Aladhâng sowarghâ dâ' remma jârèya. Ghi, èngghi ta'? Mesti ta' sanèka orèng aotang pèssè. Bâdâ-bâdâ, dina ka bungko dhâggi'ân, pas osom terasi, jiyâ sè ta' nyaman ghi, jâ. Mesti ta' osom bherrâs, osom pèssè. Pèssèna panyarè terasi. Ghi, kaulâ ta' tao sè ngoca' adminit la jâ' èngghi la terasi ko' padâ. Ghi, ngènjhâm 2 juta, lowang 200, adminit terasi. Narèma sajuta bellung, ding majâr sabulân polè 2.200, ta' abunto'. Abunto' bârâmpa? Abunto' 400. La, ghânèka sè ta' empan. Ghi-soghi bi' bunto' naraka, èngghi. Samoghâ kaulâ ajunan bhunten, èngghi. Pon. Nèka sè empa' nèka torè jhâlânaghi. Sè partama, jangan sampai jam-jam waktu luang kita, jam-jam kosong kita disempatkan untuk tidak ibadah kepada Allah. Sè kaduwâ', èngghi, minta tolong lako ibadah sè palèng berrâ' ajhâr kaulâ ajunan, ajhâr narèma. Èngghi, andi' musibah berrâ', ajhâr narèma. Sadhâjâ rèng-parèng nèka èparèngè Allah. Allah ta' bhâkal aberri' musibah ta' sesuai kalabân kamampuan. Sabâb Allah adhâbu, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Pon lengkap ajunan tao kabbhi. Coma sè maraktèkkaghiyâ sè rèpot. Èngghi. Pon sè kapèng tello' napa? Loppa ya, marèna. Mates ta' katanduwân, nomer empa'. Kakorangan lain-lain, ladang bagi kita, èngghi. Semoga barokah sadhâjâna ngèrèng. Assalam dâ' baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui lantunan dâri bhâdhân kaulâ dhibi'. Ya Nabi salam. Asareng. Paranyèng sowarana. Ya Rasul salam. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Kolè ancor karna ta' ontong. Dâri tandhessa malaèkat sè mentong, arè-jerit mayyit mènta tolong. Lakar odi'en ta' kenceng along-polong. Ya Nabi, ya Rasulullah. Saat samangkèn, è arè Salasa, bulân 12 Rabiul Awal, abdhi dhâlem nyo'on dâ' ajunan, ya Rasulullah. Ommaddhâ ajunan sè amonajah melalui na'zim dâ' ajunan, ya Rasulullah. Nyo'on èparèng tekka hajat sadhâjâ hajat kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Tuan rumah, Bu Suda sakeluarga, nyo'on èparèngè kasalameddhân fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyo'ona du'ana para hadirat, dan kaulâ dâdâ cè' sakè'en. Èngghi, mon urusan nyabâ nèka urusan Allah. Èngghi, ajunan sè tapangghi saat samangkèn. Ya, ajunan Allah, semoga èoladhâna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kaulâ ta' acangkolang dâ' ajunan. Ajunan dhibi', dhimèn. Mator ka Rasulullah, maso' ka sowarghâna Allah. Kaulâ èbingkèng ajunan. Kaulâ ta' cangkolang dâ' para tarètan sadhâjâna. Kaulâ nang-nang dhi-budhi, asalkan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet sadhâjâna. Amin. Allahumma amin. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.